Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 9, a neu 32 pan 38 ciang. Amaute a paikhiat laitakun mi pawlkhat in dawivei a a pau thei lo mi khat Jesu kiangah a paipih uh hi. Dawi a hawlkhiat khit ciangin mi pau thei lo pa a pau thei pah hi. Mihonpite in zong lamdang sa mahmah uh a, Israel gam sungah hih bang thu kimu ngei nai lo hi, a ci uh hi. Ahi hangin Pharisee-te in ahih leh, amah in dawite a ukpa suangin dawite a hawlkhia ahi hi, a ci hi. Tua khit ciangin khuapi le khuaneute khempeuh ah Jesu pai kawikawi a, a kikhopna innte uhah vantung ki-ukna lungdamna thu hilhin natna nam tampite a damsak hi. Amah in mihonpite a cing om lo tuuhonte bangin belh ding nei loin lungkhamin a om uh a muh uh ciangin hehpihhuai a sa hi. Tua ciangin amah in a nungzuite kiangah, buh at ding tampi om hi, ahi zongin a sem mi a tawm hi. Tua ahih ciangin buh at ding mi tampi hong sawl nadingin lo nei Topa kiangah thu na ngen un, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.